kadunya nanko bamacam ragaman Allah dirasa dari ketek badan merasa sampai gae pun alalai usah sama badan basi kolah tidak serupa jo kawan-kawan kawan-kawan banyak nan mewah hingga tak sia-sia malahnya badan Allah cukui umur Allah dewasa lah berumah tangga Allah bakal raja tapi dan nasibku alun jua berubah sampai ayahnya ditimpu seso dicoba balik membuka hati haruk badan